Эфирде Карачай Черкес Крал телерадиокомпанияны Карачай бөлүмү. Күн ашыгы болсун багалы жамагат. Макам толкунда деп аталган радио концертибизди көзөлү берүүн башлайбыз. Бүгүн сизге Өртөлланы Тамара жырлайды.
Гүлшара маңа тарайла. Язға сүйіне келген турнала, алада бізге қарайла. Кесе сенен узап болсам да, жүрегім саплайды батыңым.
Yeah.
Корбалайым анам сенің
Кергизет, кергизет, мен сүймеген бир сыпатны көргүзет.
сүймеген, мен сүймеген бир сыпат мүй көргүзөт. Чыгым десең сен, көлім қалмайды, жан қайнау чөкеткеден. Жүрегімнен кері кетет мұдақлық, жашырмайым насықлыма күн-күннен. Күн-күннен, күн-күннен, жашырмайма, жашырмайма насықлыма күн-күннен. Бұл-бұла да әрттенің ер сайында, қонадылақ арбазымда балиге. Бұл-бұл жырға қошылама ұчынып, жазым қайтып қалдырғанды сейірге. Сейірге, сейірге, жазым қайтып, жазым қайтып, мен жырлайма сейірге. Ақсындырат көзілде, менің аным күзгісіз да білдірет. Менен әрі болмағанын өзінде, өзінде, өзінде. Менен әрі, менен әрі болмағанын өзінде. Бағалы радиоға тыңдаушылар, сіз мақам толқында деп аталған радио концертімізді көзілу беруіне тыңладыңыз.